Innsetning er þegar við erum með í stærðfræði til dæmis x er jafnt og eitthvað og þá getum við tekið það, semst ef við erum eitthvað aðra jöfnu, til dæmis 2x plus 4 eða stæðu, eins og í þessu tilfelli. Og þá getum við sett x er jafnt og 3 inn í staðin fyrir, þá segjum við tvisvar sinnum 3, þetta er ekki 23, heldur tvisvar sinnum 3, það er sinnummerki hérna á milli, plus 4 er jafnt og, þetta er 6, plus 4, þetta er jafnt og 10. Við getum líka sett inn ef að það er x er jafnt og til dæmis upsilon plus 5 og ef að það er jafna sem að er til dæmis x plus 3 plus upsilon er jafnt og 8. Þetta er ekki gott að fá mjög gálit út úr þessu. Þá get ég tekið í raun þetta hér og setta inn í staðin fyrir x-ið. Þá fæ ég upsilon plus 5 sem er það sem ég sett inn í staðin fyrir x-ið. Plus 3 plus upsilon er jafnt og 8. Nú erum við 2 upsilon plus 8 er jafnt og 8, 2 upsilon er jafnt og 0, þegar ég mínus 8 báðum ein, upsilon er jafnt og 0. Ef að það hefði verið til dæmis 2 upsilon hérna, þá ég þurft að gera svona og margfalda síðan inn í svegan. Það hefði breyttu sæðis. Það er þetta að setja inn svona á marga mismunandi vegu og við gerum það af mörgum ástæðum í stærðfræði.